Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wieczorne światło napełnia przez tworza niebios i ziemię, a my sławimy modlitwą wspomnienie świętej niewiasty. Odeszłaś od nas już dawno, lecz słodka pamięć o Tobie na zawsze trwa w naszych sercach i smutnym niesie pociechę. Bo w Tobie Bóg nam ukazał, jak dobry jest dla pokornych, jak może życia szarzyznę przemienić swoją miłością. Poznałaś smak wyrzeczenia i łez przelanych samotnie, a z tego źródła ofiary poiłaś innych weselem. Roztropna, mądra i czysta, posiadłaś pełnię pokoju, a teraz stoisz przed Panem, by orędować za nami. Niech Bogu w Trójcy jednemu oddają cześć odkupieni, a Jego łaska nam wszystkim niech bramę niebios otworzy. Amen. Pan da zwycięstwo swemu pomazańcowi. Niech Pan Cię wysłucha w dniu utrapienia. Niech Ciebie chroni imię Boga Jakuba. Niech Tobie ześle pomoc ze świątyni i niech Cię wspiera ze Syjonu. Niech pamięta o wszystkich Twoich ofiarach i niech Mu będzie miłe Twe całopalenie. Niech Ci udzieli, czego w sercu pragniesz, i każdy Twój zamysł wypełni. Będziemy się cieszyć z Twego ocalenia i w imię naszego Boga podniesiemy sztandary. Niech Pan spełni wszystkie Twoje prośby. Wiem teraz, że Pan wybawi swego pomazańca, odpowiada mu ze świętych swych niebios, zbawczymi czynami swojej prawicy. Jedni ufają rydwanom, inni zaś koniom, a naszą siłą jest imię Boga naszego Pana. Tamci zachwiali się i upadli, a my stoimy i trwamy. Panie, ocal króla, a nas wysłuchaj w dniu, w którym Cię wzywamy. Chwała Ojcu i Synowi
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan da zwycięstwo swemu pomazańcowi. Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Panie, Król się weseli z Twojej potęgi i z Twej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego. Bo pomyślne błogosławieństwo wcześniej nań zesłałeś, szczero złotą koronę włożyłeś mu na głowę. Prosił Ciebie o życie, Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze. Wielka jest Jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem, gdyż błogosławieństwem uczyniłeś go na wieki. Napełniłeś go radością Twojej obecności. Król bowiem w Panu pokłada nadzieję i nie zachwieje się z łaski Najwyższego. Powstań, Panie, w swojej potędze. Będziemy śpiewać i sławić moc Twoją. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami dla naszego Boga. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę. Bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie. Bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga. I będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami dla naszego Boga. Wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru. Albowiem tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to,
by się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Bóg ją wybrał i bardzo umiłował. Bóg ją wybrał i bardzo umiłował. Dał jej zamieszkać w swoim przybytku i bardzo umiłował. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg ją wybrał i bardzo umiłował. Monika już na tym świecie była zjednoczona z Chrystusem. Jej wiara i życie przyniosły chwałę Bogu. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Monika już na tym świecie była zjednoczona z Chrystusem. Jej wiara i życie przyniosły chwałę Bogu. Przez orędownictwo świętych kobiet módlmy się do Pana za Kościół i wołajmy. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Przez męczennice, które siłą ducha pokonały śmierć ciała, udziel swemu Kościołowi męstwa w doświadczeniach. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Przez kobiety zamężne, które żyjąc w świętym małżeństwie wzrastały w łasce, udziel swemu Kościołowi apostolskiej płodności. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Przez wdowy, które w modlitwie i gościnności znosiły i uświęcały swoją samotność, spraw, aby Kościół objawiał światu tajemnice Twojej miłości. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Przez matki, które urodziły i wychowały dzieci dla Królestwa Bożego
i ludzkiej społeczności. Spraw, aby Twój Kościół zrodził wszystkich do życia wiecznego. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Przez wszystkie kobiety, które zasłużyły na oglądanie blasku Twojego oblicza. Daj wszystkim zmarłym Twego Kościoła udział w wiecznej radości. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, pocieszycielu zasmuconych, Ty miłosiernie przyjąłeś matczyne łzy świętej Moniki i udzieliłeś łaski nawrócenia jej synowi Augustynowi. Daj nam, za wstawiennictwem ich obojga, opłakiwać nasze grzechy i znaleźć Twoje przebaczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.